Iti DAMDAMAG CORDILLERA nasurok sang ribo a contract of service ken job order employees iti probinsyal a gobyerno ti Abra manamnamang agnumar iti nagduduma a benepisyo ti social security system ken panakayuswa ti National Emergency Hotline a 911 rugrugyan ti lokal a gobyerno ti Tabuk City. Dayta kinaduma pa damag ipaay ni Anjel Kim Pengosro. Iti Abra, kalpasan ang nagpirma ti SSS kan provincial a gobyerno ti Abra iti Memorandum of Agreement, nasurok sa nga ribo a contract of service kan job order employees ti provincial a gobyerno, ti manamnamang agnumar iti nagduduma a benepisyo ti social security system. Babaen ti mawa, dagiti empleyado ti COS kan JO kat mabalinda nga usaran ti protection ti SSS, kas iti sakit, disability, maternity, ipapatay, panagretiro, funeral kan employment benefits. Iti apayaw, naingat nga patungpal ti National Irrigation Administration ti umno apa nakaiwaras ti danom iti main canal, iti West Apayaw Abulog Irrigation System iti baet ti agtultuloy nga epekto ti El Nino phenomenon. Iti agdama a water availability, agarop 2,200 nga hektarya ti manamnama a mapadanuman bayat ti agtultuloy a wet cropping season. Katupaglaeng iti agarop 42% iti original a punteriya ti West Apayaw Abulog Irrigation System. Tapno makatulong amang sustainer iti produksyon ti agrikultura ken panagbiag dagiti mannalon, binalakadan ti niya dagiti apektado a mannalon nga ipatungpal dati alternatibo a panagmula asaan nakasapulan ti adu a supply ti danom. Iti Benguet, nagpinirma iti Memorandum of Agreement ti Department of Labor and Employment ken ti dadduma nga ahensya para iti panaka-implementar ti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers. Apagnumaran ti 582 a mannalon, mangalap ken transport workers iti La Trinidad. Ti panakaipatungpal ti tupad ket karaman iti Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport Initiative ngayon dauluan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Apanggap na ti mangipaay iti temporaryo apanggadan ken dagos a suporta iti matgadan kadag iti kwalipikado a trabahador iti informal a sektor. Ken iti Tabuk City, rugrogyan ti lokal a gobyerno ti panangiyuswat iti National Emergency Hotline 911 iti syudad, babaen iti panakitinulong dagiti masuknan nga opisina, barangay officials, emergency response team ken daddumapay. Panggap daytoy tapno mapapartak ti emergency preparedness ken response iti syudad. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.